Terusan lo, Ompong, yang lain ma Ompong? Ah, itu tu kan ado Abang Kemai. Yang baduo je siko eh. Bosan lo den nak. Ya. Tunggu je dulu nak. Tunggu. Tunggu je ni. Jam bara ko? Dia dah jam 1 lo, Bang. Aduh lah, lok eh bilangnyo. 1, beko basobok lo paja tu dulu aja. Waktu nak cameh ni. Iyo lah ya. Lamo bilang ni Ompong. Aduh, tibo e kadang. Cubo aja dia. Tunggu je nak. Tunggu lah lu. Tunggu je tadi ni, Bang. Duo je bilang aja. Tu lah, dah nampak sudah kalah dah. Kok kunci tagak tu tagak mah, Bang? Tagak dah. Tagak, kok kunci tagak. Kok tagak, tagak. Tagak dah. Rocker tu ya. Rocker tu. Kandiang lah tu ya. Iya. Baju kunci tagak, repek-repek lah. Betul. Cara. Salah tu. Bunyi nak. Paling ni, dia. Aduh, orang. Banyak dah, Bang. Bang. Ayo tu, tunggu jalan. Si Rehan kecek kamari. Oke, dulu, dulu. Kalau dulu ni tegak, Bang. Tunggu je siko lu nak. Di mana siko? Tunggu je lu. Tunggu, Bang. Jam lah, Bang. Labiah pukua 2 ni. Merinding di sini. Samo, Bang. Yo nah, asli. Babik nah, duduak ang saya. Itulah, Bang. Ini, Bang. Ini, Bang. Samo lah tibo si Rehan mah. Panjang lah nunggu aja, cek tunggu siko. Mana, Bang? Mana? Apa itu, Bang? Mana sampai nak tunggu siko? Mau kata kata nak kalau dorong, Bang. Apo nyo panjang leh, pitih masuak tiok hari. Ayo kanyangan. Banyak kan kini dia. Tarompa makin gagah, makin pak den nah. Saku makin padek. Ha, pi makin gagah. Okok nan kanai nampak duitnyo. Okok ang. Okok urang tu. Ketek jong lah. Okok ang. Okok ang. Lempang ya, ya. Balansa kaki nak. Jadi kaki ang. Weh, baru mah. Muko mah ko. Kamu. Weh, kayak kako narang perawatan tu ko. Aku untuk bau. Weh, jangan apa-apa kan. Bolu teli, bolu teli tu. Mi am. Sek bawang. Mintun mi am yang bau ko. Mana tu, dah pun miak kini kan tu. Ha, ko. Zaitun, caliak dah ngah. Ai, dulu lah. Pomade. Lidah boyo, apa ni tu? Apo yang nampak di Bang ni? Tu dia ang tu, Bang. Dia pajak patang dulu lah, tapi nyo agak beda pajak patang dia. Iya. Iya. Ndak dia anu lah, jambatan tu lah, jambatan tu bisa duduak dah situ nah. Jadi. Eh. Iya. Ajang dia makan cuai, boyo. Sumpung itu mah. Hah? Pajri, Pajri. Samo bonek mah. Pajri jam 4 lah. Pek lah. Cucunya. Ini kecil. Oh, ya, kakak bulu kau mau. Bawa. Antu ah, dia kakak rumah orang. Satu ya. Ini mana? Tahu ni. Iyo, Pak. Oi, kama? Ilang. Nampak ah? Silakan, Pak, Pak. Duduk, duduk. Kama aja ni, deh. Woi, tadi nampak dulu tadi lah. Oh, nampak lah. Nampak urang bayang tu, dia di bangka tu. Nampak, nampak. Baa dia macam ungkuih? Itu dia ke bawah, di bawah sangsang. Ado soal nampak tadi, Dang. Iyo. Panjang kau kan? Iyo, panjang kau. Ha. Anu, jaket hijau kan? Iyo, jaket. Hijau macam kok, wah. Ado nampak tadi, Dang. Iyo, iyo, wah, dah, dah, wah, serius, mah. Ado nampak tadi, sumpah. Siapa yang nampak? Tapi ado nampak, sumpah ni, wah. Di Nizam. Nizam. Ah, dia bawa galak, eh, ni, di sana dengan dia. Ah, ado cak, bawa galak, eh. Sonta kau nah. Ajak galak kan di, aku capar sama awak kan. Oh, saya ni. Jangan ngecek, Bang. Iyo. Ado, ngecek kan, tibo balakang kadai goreng tu. Iyo. Tibo kan putiah, Bang. Putiah dengan songkok. Songkok. Ado jak tadi manunggu urang yo nah. Sumpong tak nampak deh, cameh lah tu lagi, lagi, eh. Bos tegar warna putiah, Pak. Di mana, mana, Pak? Mana? Ah, putiah, Pak, ya. Tegar. Putiah, Pak. Tampak-tampak buak ah dia. Bacik muncuang, Bang, leh. Tabaliak kok tumpang parah kok 35 nya. Ancak ko dasar di kulik ko. Iko eger ko lah. Iko barang KW. Malu tu urang tu wak nampak, mana nak nampak. Oh, di mana, Pak? Iyo, iyo lah. Aduh, lah, sampai bulu tagak dia, Cak. Padahal bulu tagak, Cak. Pernah tak, Bang? Bulu tagak, bulu tangan, ya. Itulah. Bahaya lah. Bahaya. Tegur baliak. Ado tanyo. Wah, ini, ini. Ada, ada. Bayang. Bayang. Tekan, tekan tu lah. Lah, lah. Go. Apa? Kangen band. Kangen band pan. Kangen band apa? Kalau serius ko mah. Pangkal lah. Pangkal mah. Wah, lakang mah tu lah. Lebay. Iko galak ya. Oh, nampak dulu deh, Bang. Kau bang ni ikan jempet. Ikan apa, Bang? Pos 1 di pos rendah dulu. Sumpah nampak lah dia tadi mulai lah rumah ya. Gue naga rumah ya. Iya, putih apa ya? Merah hitam ya. Merah hitam ya. Oke, pagar tu, pagar kek tu, dah nampak dah. Dari mana ini? Jam berapa? Jam berapa, eh? Dek Alex ni. Salah aja deh. Nampak. Oh, di mana, Pak? Pagar Rizam dah. Goreng, goreng sore yang juga bukan dulu. Di mana, Pak, lah? Apa sih? Ya, ah. Mana, Pak? Apa sih? Apa? Apa tu? Bilang ko. Wak galak cara badarah tak? Manga galak. Galak bisa tak kata dia lah, bisa lah, weh. Bayang galak. Iya kan, kau kena lah, kena. Manga dia jadi hitam hijau. Hijau, hijau. Sekitar jam 1 lah. Anu payah buang ni mah. Jam 1 ah, jam 2 ni mah. Galak lah, Bang. Manga. Buik dah, putiah ka hitam dah, Bang. Panjang tu, Bang. Boleh ka dikit hijau. Ya. Lah, lah, lah.